Sslam n Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Aql-aɣ deg ubrid n At Wizgan, aql-aɣ i taddart n At Wizgan, anda d-nruḥ ad nesteqsi ɣef lmuckil-agi n lgaz yessawḍen taddart tuli, teɣleq siège la commune, siège la daïra, akked Sonelgaz, ɣef lmecruɛ n lgaz akini iṭewlen aṭas aya tura, waḥed n 30 cchur aya akini. Ad wen-id-nawi kra les images, u ad nesteqsi at taddart akini. Tanemmirt. Est-ce que c'est normal imi t-ǧǧan akkagi? Ass-agi n wass n letnayen 3 septembre 2012, yeḍra-d yiwen n unejmuɛ anda wid teɛna akk temsalt ttikin deg-s, gar-asen les représentants n taddart, u yeffeɣ-d s yiwet la décision. Tura ad aɣ-d-yehder fell-as monsieur Ɛumer Ḥemmac, yiwen n représentant n taddart n At Wizgan. Tanemmirt. Ɛeslama-nwen. Bon, i tazwara, am akken neẓra, le 1er juin 2010 i commencé le projet-agi, ur ifuk ara ar ass-agi. Nekkni d acu i neḍleb i les autorités, i la responsable Sonelgaz et l'entreprise. Neḍleb, nenna-yasen ad ken-yehdu Rebbi, essayez amek ad ɣ-tselkem lgaz-agi. Iwweḍ-d wass-agi, aytmaten, ur ɣ-sliken ara. Nexdem inejmuɛen ass-agi yid-sen, nexdem la responsable DMI, Sonelgaz, akked les autorités locales. Lḥemdulillah, yefka-d Rebbi tifrat. Atan nettafaq fell-asen. Nnan-d ad ken-nweɛɛed d'ici quelques jours neɣ quelques mois, 2, 3 mois, ncallah ad ifak lgaz, ad ifak le projet-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, merci.